the promise iti eternal life ket naitag kanay kari kada iti amin ngayon mawat kani Kristo Jesus nga manubot kan may mangisala ka na. And adati sa lungsod kung ada kasano anya iti ebidensya nga sikakat nalakamu iti biyagang nanayon. And the Bible has given us iti ebidensya nga pagbatayan tayo nga kada tayo nga sincero kaya napudno nga nagbabawi iti basol na kanin mawat kini Kristo Jesus katada ti biyag ng nanayon. The first nga ebidensya is the record iti sa iti Apo. And that was written in 1 John chapter 5. Kuna ni John, and this is the record that iti pamanaknak, gada iti biyagag nanay. Kada kayo ngayon mawat kini Kristo Jesus, nga manabot kung nangisala ka na. And the second evidence is, iti presensya, iti Santo Espiritu, iti biyag, dagiti anak na. Dagiti iti libro, iti Roma, chapter 8, verse 16, kuna na jay, iti Espiritu ti Dios, isuna mismo iti mang panaknak. Isuna mismo iti mang panaknak, iti Espiritu tayo. Nga da tayo, kat putpudno nga anak ti Dios. Naadaptar nga anak ti Dios. So that is, kuna tayo nga, nagpintas launay nga kari, nga naitad kada tayo, nga inmawat kini Kristo Jesus, kan pagbatayan tayo. Nakada tayo ngayon mawat kini Kristo Jesus aday ti ebidensya tayo. Nga da tayo kat aday ti biyag nagnanayon. And the first evidence is the evidence iti zauna, and ti may kadwa kat iti ebidensya, iti presensya, kan ti pamanaknak, iti Santo Espiritu, iti panagbiag tayo. Napanood da ito, kapusta uri kanyak kat haan nga naisuro da ito, iti nagrugrubiak mat nga iti panagbiag ko kung iti chimpo ngayon mawatak ni Kristo Jesus. Haan ko nga mangag dagito nga mensahe na ilamang dagito nga kinagpaiso nga mabalimat nga pagbatayak ko ma. It took years nagano iti padas ngayon may nga na iti chimpo nga it was clarified land and later on nga adamat gayam iti ebidensya. Nga ebidensya iti may nga tao ngayon mawat kini Kristo Jesus nga isuna katada iti biyagang nanayon na hindi suna kat maysa nga anak ni Dios. And iti dahito nga chimpo iti pagbatayan tayo kat iti Roma 8, Romans chapter 8 verse 14 nga kunana, for as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. So dahito di may isang bersikulo nga pagbatayan tayo iso dahito di may kadua nga testimonya iti Dios, iti pamanaknak iti Dios nga kada tayo nga ada ngayon mawat kini Kristo Jesus nga manubot kan mangisala ka na katada iti biyag ng ganayon. And that is because iti witness, iti presensya kan panangidalan, iti Santo Espiritu, iti panagbiag tayo. Isu iti nawat-bati. Hantay nga makita di eternal life nga diay. But makita tayo iti panagbiag iti maysa nga nagbabawi, iti diferensya nga panagbiag na gapus iti pamanaknak kandi panagbiag iti Santo Espiritu nga he is being led by the Spirit. I remember the time iti chimpo ti 1600s. Dahito iti maysa nga napabuso dagiti forefathers iti Baptist nga denominasyon. There was a time dagiti Anabaptist iti chimpo na nga diay kat naglabsing da kan simuburada iti panakaawat da iti takder may panggap iti panangidalan ti anak iti panangidalan iti Santo Espiritu dagiti anak iti Apo. There was a time nga to the point nga agtaraok damatan. There was even a time nga ada ti chimpo nga agtaguog damatan nga agbalbalindang while nga sursulutan damatan iti biyag kan garao iti may sang animal, and kunada ay sudakat na idalan di iti pamanaknak nga sudakat na idalan ti Santo Espiritu and iti Espiritu ti Dios kat ada kanyada. There was also a time nga dagiti nga grupo kat kunakano iti Santo Espiritu kanyada nga kayat nang agbiag da kasla da ubing. And because of that nangala da ti daldali kat kasla da nga ubing, laklakay dagitoy nga tattao na magbibiyag da nga ubing nga ayam iti babae kan ayam ti ubing.
There was also even a time ako na iti may isang ama, patayon siya ti Santo Espiritu, patayon iti anak mo, and pinatay na iti anak na, and itiniluda di ama, kat kunana indalan na ti Santo Espiritu, nga pamanak na nga naidalan na kat siya kat anak ti Diyos. Isang ay naramid ko diay. Naabuso na ito iti chimpo, dagito'y Anabaptist nga diay. That was one of their chimpo iti panagbiag iti denominasyon nga nagapak. Nga dagito'y forefathers iti faith kat they have betrayed iti sao ti Apo. They were one time defenders of the faith. They were one time kat isurat ti mangidatakder ti sao ti Apo, and to the point nga they are willing nga ito iti biyagda para iti sao ti Apo kun para iti dayo ti Diyos. But that time and that era was also a dark era dagito'y nga amama iti pamati iti area ti denominasyon iti sektang ayan ko iti Baptist, where they have betrayed the Word of God and haanda nga sinurot iti nabakad nga sursuro iti Santo Espiritu, which is written iti Scripture nga iti may isang anak iti Diyos adda kanay turayanda kanay dalan iti Santo Espiritu, and on that area sinmobrada iti panakaawat kan panagbiagda kan panangi-apply da diti bandang na ito. Napanur iti presensya iti Santo Espiritu. Muna ti bersikulo amin nga naidalan. Kahit nga sawan naidalan kan agpapaidalan. It is referring iti past, present, and future. Amin nga anak ni Apo. Amin nga mangikiklaim nga isuda kat anak ti Apo. Nga agpapaidalan iti Santo Espiritu. Dita ti pamanaknak nga isuda kat anak ti Diyos. Ti saludsod tata, kasan mo nga mawatan tayo, nga talaga nga agpapaidalan tayo ti Santo Espiritu. Ada ka di ti pamanaknak, kanya tikat nasaungan ni Apostol Pablo. Iti panunong ti Apostol Pablo when he said, true Christians are being led by the Spirit of God. And kasan no, kanya ti pamanaknak. Namang kita ti panagbiag kung siya kat naidalan ti Santo Espiritu. Umuna, a man and a children dagiti anak iti Apo who are being led by the Spirit of God as the evidence nga isuda kat pudpudong anak ti Dios kat kastoy. They have received the word of truth, which is the gospel. Inawat da kan nagsubmitar da iti mensahe iti ebanghelyo nga isu iti una kan rugi kan puon iti presensya ti Santo Espiritu. Dahil ti bagbaga iti sa ti nga po iti Ephesians chapter 1 verse 12 kan 13. Nga di kalpasan nga dinungagda iti mensahe iti kinagpaiso, mensahe iti ebanghelyo ni Kristo Jesus. Nasilyuan da iti presensya, nasilyuan da iti Santo Espiritu nga nagtalinaod iti bagida. Na dahito itrason nga iti bagi tayo kataywanan tayo nga imawat kini Kristo Jesus gapos ta ti bagi tayo kat iso ti balay ti Diyos. Kunay ti Apo umuna nga ebidensya nga sikakat na idalam kat ti Santo Espiritu adda iti panagsubmitar, adda iti panag-acknowledge kan adda iti panang kumplito nga panang pasakop mo iti mensahe iti ebanghelyo nga kahit nga sawan umanay ti panakatay, umanay ti panakaikali, kung umanay ti panagungar ni Kristo Jesus nga isulaan ti makaisalakan kanya. Awan ti seremonya dito daga, awan ti aramidan tayo nga kaya tayo nga ilastog ti sanguanan ni ti Diyos nga maingayon tayo ti panakaisalakan tayo. No, ti maysa nga tao kat kunana nga naisalakan isuna babaan ti aramidan kan relihiyon kan itinapintas nga panagbiag na haan nga naiturayan kan awan ti Santo Espiritu kanyana. Ti Santo Espiritu katagtalinaad lang iti maysa nga tao ngayon muna nagpasakop ngayon admitar na nga managpasol isuna ngawan pulos inaramid na ti panakaisalakan na ti inaramid na lang kat nagbasol nga niapo di sa amin tinagtrabaho ti panakaisalakan na kat babaan ti naramid ni Kristo ti panakatay panakaikalik at panagungar na babaan di jay aday ti biyag nagnanayon kan aday ti presensya ti Santo Espiritu kanyana. May kadwa, they have
a new heart for sin and holiness. Iti maysa nga naidalan, iti Santo Espiritu, nga pamanaknak nga isunak at naidalan kat kastoy. Adda iti nabalbaliwan nga panagpuspuso kanya na, may panggap iti basol, kan may panggap iti panagbiag nga nasantuan, dalinis. Iti maysa nga tao nga haan nga naisalakan nga awan ti Espiritu iti Dios kanya na, haan nga admitaran nga nagbasol iso na, haan nga admitaran nga adda iti basol na, nga da iti naramid na ti sangwanan ti Apo, nga madi ti panangkita na kat mayadlatan iso na ti panagbiag na, panangkita na ti bagina. On the other side, ti daduma kat kunada, ti maysa nga tao nga awan ti Espiritu ti Dios kanya na, kayat na nga agbasbasol. Tingiwat ka ti bagbagana, may sak nga anak ti Diyos, Kristiyano, kinawat ko ni Kristo Jesus, namhan na nga insarway ti basol. Dahito iti diferensya, iti maysa nga tao nga dati Santo Espiritu, iti Diyos kanya na. Haan ko nga makita ti Santo Espiritu, iti biyag mo. Nga makita ti presensya, iti Santo Espiritu, ti panagbiag mo, babaan, iti nabalbaliwan nga panagpuspusom. Nga ada iti baro nga panagpuspusom, may panggap. May panggap. Iti basol nga dati pananggura, kana dati panang tarigagay nga biyag ka nga nalinis ti sangwanan ni Dios. And that is the second number. Pangtalo, a man nga may daldalan, kan idaldalan ti Santo Espiritu, nga iso ti ebidensya, nga iso na kat anak ti Dios, kan pudpudno nga naisalakan kat ito. They have a new heart for God's word. Baro nga puso, iti so ti Diyos. The Bible was written babaan dagiti apostol kan dagiti propeta. Isu iti nang isurat. Nem iti likudan nang iti writers nga dagitoy, ada iti may nga author nga nang idalan kanang tenggal, kanang idaulo, iti puso kan panunot da, nga naasar iti galad kan abilidad da, iti chimpu da kan panawon da, nga nang isurat iti sao ti Dios. And that is isu iti Dios Santo Espiritu. The Bible is the complete nga trabaho iti nasantuan nga Espiritu, babaan dagiti adipan iti Apo. Nga insurat ken na-encode iti sao iti Dios. Iti lalat dagiti karnero ini nga na nagbalin nga naisurat iti papel. And that is the gift, iti Santo Espiritu. And a man who is really dwelt, who is really led, nga pamanaknak, ay sunak at anak ti Diyos, kanay salakan. Kapkastoy. There is a new respect, it is all ti Diyos. There is a new value, kan interest, it is all ti Apo. Ngahan nga masapul, nga mandalam, kan dagdagam isuna. Nga basaan at ibibianan. Ngay kan natin importansya ti sao ti Diyos. Kaslay ti maysa nga ubing. Ada iti natural nga rikna kan panagbisin iti maysa nga ubing. Iti gatas di mother na. And that is the same thing, ti pudpudno nga anak ti Diyos. Iti puso nga madina nga agpasakop ti sao ti Apo, nga kunana iti Corinthians. The spiritual things, ti may sanghanay salakan, pagana ano na. Basura na ita. But for a man, nga dati Santo Espiritu kanya na, nga isunak at may daldalan ti Santo Espiritu, nga isu ti dakkel nga ebidensya, nga isunak at anak iti Apo, kan ada iti biyag na nagnanayon, is the evidence of the Spirit, nga ada iti baro, nga nariing nga tarigagay iti panagbisin ti sao ti Diyos. Gapus taday ito'y tidakkel nga trabaho na, nga mangiturungan na iti maysa nga tao iti panakamoy ti Diyos. Isungat mo ti maysa nga tao kat kunana nga naisalakan na mawan tinteres na ti sao ti Diyos. Pulos, mapilpilit lang isuna, namtingiwat na ibagbaga na nga naisalakan. Awan, ang pang makonsensya isuna. Hanap ang ibibiyag iti sao ti Apo. Okay lang isuna kanya eh.
Kasi nga panagbiag, it is just a manifestation, and that is just an evidence nga awan kanya na iti presensya iti Diyos ngahan nga isunang anak iti Apo. Lastly, they have a new heart for Christ. Ada ti baro nga puso nga agserbi ka nagbiag para kini Kristo. Iti trabaho ti Santo Espiritu ket itag-ay na ni Kristo Jesus. Isu ti kuna iti John chapter 16. Kana idayaw na iti John chapter 16. The verse 14, kuna na, He shall glorify me. Masapol nga pumana kanibatik da kayo, tati Santo Espiritu kat agtalinaad, umaymat nga iso timang sublat, kat iso timang isuro kada kayo, may panggap ti kinapudno kanyak. Kat dayawan dak, itag-ay nak. Nagano ti mangibaga nga isuda kat naidalang ti Santo Espiritu. Ngam ti dayaw da, kat ti bagbagida kan sekta, kan relihiyon da, kan ti aramid da, kan ti kinapinpintas, iti panagbiag da, iti may sapay kat ti dayaw da kat ti Holy Spirit nga to the point nga agsangit-sangit da, nga to the point nga agwalang nga nakaslada man agbalbaling nga wild. Kuna iti so ti Diyos. An nga bunga ti Santo Espiritu da kita. Di bunga ti Santo Espiritu kat ito. Di panangitag-ay. Iturong da ka nga amuom, kad bisinam, kan amuom ni Kristo nga iso tinangisalakan kanya. Dijay ti ambisyon, kan dijay ti misyon, iti Diyos Santo Espiritu. Nga ti may sa nga tao ngayon mawat kanya na. Yes, sidig na kini Kristo. Iturong na pa'y kini Kristo Jesus. Nga iso. Gapus kanya na kat naisalakan iso na. Haan nga business ti Santo Espiritu nga itagtag-ay ti bagina. Ti business ti Santo Espiritu kat itag-ay ni Kristo. And ti maysa nga tao nga kayat na kan bisinan na nga itag-ay nga agserbiso na kan nagbiag kini Kristo. Nga ti panagbiag na kat mausar nga raminta kan instrumento nga mamamuan ti tao ni Apos. Hala nga re-relihiyon di sikta na ta panabis-bis-bisin nga pa na ilas-las to. Kuna ni Apo Diyos. Dagita ti pudpudno nga nako kanay salakan. Itag-ay na ni Kristo. Hindi pa nagbiag na. Ay! Napinta sa ito nga adal tayo. Gapos ta tumulong nga mang sukimat iti pa nagbiag tayo no pudpudno. Nga da tayo kat anak iti Apo. Dahito iti may nga doktrina ngahan nga mawawatan tata. Kan maabuso itata nga palawan. Dahito iti may nga sursuro nga ikiklaim tinagadu nga sikta nga isudakat adati Santo Espiritu kanyada. But when it comes iti life, there is no sanity. Awan iti nalimpyo nga panagrik-rik na kan panagpanpanunod na, which is against iti Santo Espiritu. The Bible says, the Spirit nga dito kat it is a Holy Spirit. Han nga wild nga spirit. It is a spirit that leads you to sanity, limpyo nga rikna, sober nga rikna, han nga wild nga kaslakan nga makatkatukan nga out of control. When you claim to have the Spirit of God within you, you should display a sober feeling, a sober mind, a sober nga emosyon. Nagbiag ti sao kan para kani Kristo nga mangisalakan. Oh my friend, examine mo man ang tibagin no talaga nga pudpudno nga naisalakan ta. Babaan iti sao na naadal tayo diti napalpalabas, and now
babaan di presensya ti Santo Espiritu iti panagbiag mo. Inadmitan mo ka kadin, nagpasakop kan ti Ebanghelyo ni Kristo. Mariknam kadin nga dati baro nga panagpuspuso, maipanggap iti basol kan iti kinan Diyos nga panagbiag. Ada tigura mo iti basol. Makitam kadin nga dati baro nga puso, iti sao ti Apo. Panang banur iti sao iti Apo. Panang bisin iti sao ti Diyos. Kan baro nga panagpuspuso, nagbiag para kini Kristo. Isuda, iti pudpudno, kanda ito'y iti pudpudno nga marka nga ti Santo Espiritu kat idaldalan na ka. Nga itati pang kita nga siga kat pudpudno anak na. Sapay kumat na makatulong na ito'y kanyang. Iti panang sukimat mo, kun panang kitam, iti panagpiag mo, baba ni ti testimonya ti Santo Espiritu. Iti panagbiag mo kapsa.